علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mon orèng sakè' aparèksa mencari napè nèko? Padâ seddhâ kopèng, nyarè napèna? Nyarè panyakèt, ah. Mon sepèdana gak bisa hidup, kemudian dâ' bengkel, èsarè bi' bengkel, èsarè napèna? Sè rosak. Orèng ngajhi dânto kèya, mè' patot dâ' Pangèran ngajhi, èngghi panèka dicari kekurangannya. Orang kalau sudah seperti kita ini, bodina rosak lah, bodina alpo', maka sè kodhu diperhatikan mesin. Pokok la padâ bhâreng sampèyan la seppo parlo dâ' ibu, bânnya' carèngkè'. Langsung dâ' tojjhuna, Nip. Mon bilân ghi' ngodâna, sabellunna, macem-macem, nolèt èlonga, dâ-iyâ-dâ-iyâ. Coba mon la towa lamang dânto nèko, misal sampèyan parlo dâ' iyâ, parlo dâ' sè lakè', parlo dâ' sè binè', langsung dâ' tojjhuna napa bhunten? Langsung. La ngajhina rèng seppo kan langsung dâ' isi hati. Bodina la alpo' ponan. Nèko sè peddhek, tako' nèko ta' teppa', pon-cèpon Kanjeng Nabi, atèna mon jhubâ', jhubâ' kabbhi, mon atèna bhâghus, semuanya baik. Dhâddhi, ompamana tanya, napa penyebabnya tidak menemukan lezat ketika munajat pada Allah? Arapa dalam hati ketika zikir dâ' Allah gak nyambung-nyambung? Mon dâ' dhunnya nyambung. Apa penyebab? Itu berarti konslet. Itu dikejar. Mon kakanan ka perrot, inoma, mènom ghi' dâ' bhâdhân, mon èlmo dâ' jiwa. Bagaimana sekiranya èlmo nyerrep jiwa? Karena seperti orèng, dâ' remma kèra-kèra asin itu masuk ke dalam telur. Bâdâ remma. Èbâcem. Dâ' remma kèra-kèra asinnya uya itu masuk ke dalam telur. Mon adhur ghulâ dâ' tedhâ' dâ' remma. Ghi' asinna ta' lebbu, gitu loh. Lah, dâ' remma karena siapa sih sè lebih, apa, harus kasihan pada diri sendiri? Ku lebih sampèyan. Mon lebih sampèyan la ta' èjâb dâbâ dhibi', ta' nèser, sèra polè, dhâddhi anan. Ya, ta' bisa. Jadi, ketika bulâ bi' sampèyan nèko andi' yakin kembali kepada Allah, maka belajar mencintai Allah, belajar menerima dâ' paparèngnga Allah, belajar ridho dâ' kodok takdir Allah, dâ' apa yang menimpa bulâ bi' sampèyan, bulâ mè' ridhoin sareng Ghustè. Kalau diridhoi, maka diterima kekurangan, segala kekurangan bulâ bi' sampèyan. Mangkana bulâ mon atanya, "Arapa sè sang atè jiyâ mè' ta' ghellem nyambhung dâ' Ghustè Pangèran?" Tangès Pangèran. Kèng bâdâ ghâr-oghâr dâri ulama, ca'èpon Imam Ghazali, "Wa man," otabâ sapanèka wong iku intawa kalempit, terselip apa batinuhu, batinna. Di situ ada terselip. Ala hubbid dunya, ing atase demen ing dunnya. Hatta mala sehingga doyong sapa man ila syai'in maring sawiji-wiji minha saking dunnya. Seseorang yang hatinya itu terselip cinta duniawiyah, sehingga hatinya itu doyong, seneng dâ' dunnya. Tujuannya la litazawwad, bukan untuk sekedar bekal, biar hidup ini pokok ngakan kenyang, bukan untuk itu. Wala liyasta'ina biha alal akhirah, dan mencintai harta bukan untuk biar menolong untuk akhirat. Engko' mè' kenyang, mon kenyang ko' bisa sokor dâ' Allah, bisa sujud dâ' Allah, bukan untuk itu. Tapè senneng dâ' dunnya bukan bânnè abâ' mè' kowat manjheng bânnè. Mè' Karena iman itu bâdâ è bhâdhân, maka kendaraanna kodhu bensin. Bukan untuk itu. La litazawwad. Mon andi' lebur dhunnya bukan karena untuk nolong bhâdhân, biar bhâdhân bisa sokor dâ' Allah, bisa ibadah dâ' Allah. Fala yatma'anna, maka jangan mempunyai keinginan, fi ayasfu, ing dalem yen to bening, lahu maring man, apa ladzatul munajat, ladzati munajat, fi sholati, ing dalem sholat. Jangan mempunyai keinginan dâ' remma kèra-kèra atè sambung dâ' Pangèran, rasa lezat ketika èling dâ' Pangèran. Karena dalam hatinya itu adalah, dalam hatinya andi' rasa seneng dâ' dhunnya, bukan tujuannya untuk biar hidup. Kayak ga-anggaan, biar begini dan begitu. Ya, gak bisa nyambung bi' Pangèran. Karena sudah ada yang dicintai, yaitu sesuatu yang diberikan Allah dâ' sampèyan, yaitu dhunnya. Kenapa alasannya? Fa inna man, mongko sateppa'na wong, faroha kang bhunga sapa man bid dunya kelawan dhunnya. Orèng sè bhunga bi' dhunnya, bânnè bhunga bi' sè mèrri'. Tapè bhunga bi' dhunnya. La yafrah billahi ta'ala, maka orèng ta' kèra bhunga kalabân Ghustè Allah. Karena paparèngnga tok sè kabhunga, sè mèrri' ta' èjep. Kodhuna bhungana bidut, bhungana dâ' dhunnya, karena rèya nèko polana paparèng dâri sampèyan, Ghustè. Nèko cara hidup. Biar atèna nèko èssè akhlakul karimah, sifat-sifat yang terpuji. Fa inna man, mongko sateppa'na wong, fariha kang seneng bid dunya. Ya la yafrah billah, ya ta' bisa seneng bi' sè nyambi bi' Pangèran. Billahi subhanahu wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala. Wa himmatur rajul, perhatiannya seseorang laki itu iku ma'a qurrati ainihi. Himmana dâ' dhunnya mon la ollè, èngghi seneng. Karena itu merupakan tujuan. Padahal hidup di dunia ini bukan tujuan, hanya singgah sementara. Tujuan yang asli adalah kehidupan setelah kematian. Karena itu adalah yang dikehendaki dunia, ya puas. Lah, mon la dâ' iyâ, iyâ ta' bisa èssè polè la. Dâlem atèna, karena sudah berisi. Apa èssèna? Dhunnya mon la ollè, bhunga. Fa in kanat qurratu aini fid dunya, mon sennengnga atè kalabân dhunnya, insarafa la mahalata ilaiha hammuhu, maka fokus dâ' jiyâ. Insarafa la mahalata ilaiha hammuhu, ya fokus dâ' dhunnya karena sudah hasil. Tapè rèng ngajhi sadar jhâ' panemmo nèko sala kan, hi? Ayo èssè laènna. Sabâb anta ma'a man ahbabta, sampèyan bhâkal apolong neng akhèrat bhâreng sè èkalebur sampèyan. Mon sampèyan lebur dâ' dhunnya noro'. Ayo. Ta' noro'. Anta panjhennengngan ma'a man ahbabta, apolong bhâreng orèng sè èkalebur sampèyan. Ompamana sè èkalebur bâdâ è dhunnya, ta' noro', napa sampèyan ta' nelongso? Ayo. Nah, itulah namanya berpikir. Pikir. Mon kalau sudah berpikir, tahu akibatnya lantaran kamu berpikir. Engko' mon ngakan rèya sehat buwâna, engko' mon ngakan rèya matè, mèlè sè ghumma? Ya sehat, dhâddhi makè paè' mèmpa jâ diminum, walaupun pahit rasanya, karena akibatnya minum nanti saya sehat. Itu loh. Fa in kanat qurratu aini fid dunya insarafa la mahalata ilaiha hammuhu, maka fokus karena dunia yang menjadi ketentraman menurut hatinya. La, walakin ma'a hadza fala yanbaghi an yatrukal mujahadah. Tetapi walaupun sedemikian, sepantas, fala yanbaghi, mongko ora sayogja, ayatrukal mujahadah, jangan dibiarkan panemmo samacam itu, bu lebbi sampèyan kodhu nèka kemma perangè napso. Kalau bertempur melawan musuh, melawan Belanda, kalah, mati syahid. Mon bertempur melawan nafsu, kalah. Matè napa nyamana nèko? Mati melawan musuh orang kafir di medan peperangan, matinya mati syahid. Mon matèna kalabân nafsu, ayo, wa, entar è dhisa kakè kan andi' pèssè, ayo, entar nyenno', ompamana ghi. La ta' bângal, nafsuna ta' kowat, dicegah. Akhirnya mati di situ. Mati apa namanya? Maka, seyogjanya, pong-pong diberi kesempatan hidup, ayo adhimpok dâ' Pangèran. Mènta dâ' Allah, perangè nafsu, wa raddal qalbi, kembalikan hatimu ila salat, pada salat. Karena itu citana salat, ya. Citana. Mon è salat ta' entos, apa polè? Laèn salat. Salat ta' enga' dâ' Pangèran, apa polè? Salat. Mon la ongghuwân salat ta' ècèta' lanan. Makè kalowar nyama Bugis. Neng la mateng. Lapis itu, ah. Sebab lapis yang bawah mateng ètompangèn, apèsa. Tapè mon yang bawah belum mateng ètompangèn polè, bâ' kennèng apèsa. Acampo. Kalau sudah hatinya itu adalah matang, makè dhunnyana bânnya', nggak masuk dalam atèna. Kalau sudah, makè la soghi dâ' remma enḍâ', karena hatinya sudah matang. Matang bi' apa? Sè ngajhi. Lah, mon la towa dâ' sè ngajhi kabit sabâ' tas jhârângan. Omor sakonè', lebbilan soro ngajhi, èkamoso sè ngajhâk. Tempo sadar, ècongngo' omorra karè dhiddhi', iyâ kodhu gebbhâtân, iyâ, komporra patèra. Jos, gitu loh. Mon ghi' ngodâ ta' ghellem. Padahal hidup èkèrèna dâ' remma tetep duwâ', sossa ya bhunga, sè soghi ya duwâ' kèya. Sossa bhunga. Jangan dikira orang kaya itu tidak punya rasa sumpek, tidak punya rasa bingung. Orang kaya itu yang ditakuti, tako' ta' andi'. Mon orang nggak punya, yang ditakuti engko' apa lagghu' sè èkakana. Sudah terjebak, terjebak ke sana. Akhirnya gak mikiri akhirnya. Engko' sowan dâ' emma, mon dâ' Pangèran. Atèna diisi dengan hubbud dunya. Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Cinta dunya jiyâ termasuk presidenna segala kerusakan. Hasud orèng, riya, riya, la tako' ta' ollè. Karena seneng. Karena la hubbid dunya, ya kembalikan hatinya waktu sholat, sholat mencita. Mon sudah dhâddhi, èdung-gelundungaghi tetep. Lah mon ghi' ajhâr, pergaulan nyarè sè bhâghus, gitu loh. Karena bhâghus è dâ' remma orèng, baik seperti apapun, mardhâ itu tèra', sabâ' la mabu dâ' roma. Pergaulan semacam itu, sebaik apapun, mondhuk 15 taon, akanca dengan orang nyenno'on saarè bhâi, engko' sè mojhur èkowa. Rosak. Itu pengaruhnya teman. 10 taon, sambi ngeliling, "Ayo, dhisa, yuk," èkowa. Oh, èlang. Itu sulitnya untuk melakukan kebaikan, harus istiqomah. Makanya setiap harinya, ihdina, mè' ngomètho dâ' Pangèran. Kèng manossana ta' sadar. Wa taqlilal asbab, lan mempersedikit sebab-sebab, asy-syaghilah, yang menyibukkan. Fa hadza huwa dawaul murri, huwa dawaul murri. Mujahadah jiyâ merangè nafsu ibarat obat-obat yang pahit. Pahit. Kenapa? Istabsya'at uttiba, maka milang-milang wegghâ bâtèka orèng. Ku ghidâ iyâ, iyâ, ghidâ iyâ, dan temececong. Istasyba'at uttiba. Tetep tabiat itu gak menerima, terro nyaman etto' tèdung. Kok akhir padâ bi' golongan hayawan binatang. Apa? Lapar, embe', ataè. Dâ' Pangèran, apa ca'na la, lè pasra'aghi sesuatu yang ditanggung Allah, rezekinya ditanggung Allah dipikirin, sedangkan akhiratnya dipasrahkan dâ' sampèyan, èpasra'aghi dâ' Pangèran. Kan kalèro. Rezeki itu dijamin oleh Allah menurut takdirnya sendiri-sendiri. Mon soghi ta' kèra ta' andi', mon ta' andi' ta' kèra soghi. Urusan ukhrawiyah, ayo beramal. Èpasra'aghi bâcaan Pangèran, swarga jâ' bi' naraka rèya. Nè-bânnè itu. Sedangkan dhunnya, apa ca'na Pangèran, mestè bâdâ jhâtana, èpèkkèr sabâriyâ, ta' èpèkkèr sabâriyâ, la apa polè rèng tanè, apa polè dhâddhi sabta malako pabrik, èkarèna dâ' remma sabâriyâ, mon dhâghâng ghi' bisa berpikir. Mon lako pabrik, iyâ sabâriyâ jiyâ la bhâjârâ. Ta' kèra èpèkkèr èngghi, ta' èpèkkèr èngghi. Ayo atèna belajarin kembali ka Ghustè Allah Ta'ala. Mon ngakan tèdung ènto apa bhidhâna bân cong antara sapè bân bâ'na kan ènto. Dalam hatinya tidak ada tambahan ilmu. Mon rèng tanè, orèng tanè andi' sabâgiyân, bârâmpa biyasana mon bhâghus sabâgiyân jiyâ? Mon bhâghus, mon lakar, èpèkkèr sabâriyâ, ta' èpèkkèr sabâriyâ, no apa? Kan ènto namanya berpikir. Iyâ bâri' engko' ajâ' ta' andi' bherrâs. Tapè la bâdâ bhâi, lho, kan ènto kan? Buktèna mè' sampè' sanonto. Mon ghi' bâdâ jatah omor. Dhâddhi taon samangkèn kehidupan seperti ini yang akan dijalani ya akan seperti ini. No apa tako'? Kodhuna kan tambah tatak hidup itu. Tatak dâ' paparèngnga Ghustè Allah Ta'ala. Karena ada obat ini dianggap pahit, semuanya wegah, duh, iku, wah. Molaè pennèng. Wa limararati, karena paè'en obat rèya, bâdâ ka orèng nolak. Molaè nolak, terro menjalar virusnya. Wa baqiyatil illatu muzmina, dan penyakitnya tambah melumpuhkan dirinya. Gak mau. Lumpuh, dârma mon lumpuh. Ngala' nasè' gak bisa mon tidak ada yang menuntunnya. Dirinya itu loh, lumpuh untuk melakukan kebaikan. Mulutnya bungkam untuk nyebutnya nama Allah. Hatinya itu adalah apa? Loyo. Ana apa? Kena virusnya, virusnya dosa, ghellâ' virusnya penyakit, ghellâ' sudah menyebar ke mana-mana. Dan semakin dan tempat sama dengan apa, penyakit yang bâdâ neng è bâdân. Tumor atau apa nah, la menyebar lah. Tè' kennèng, la menyebar dâ' apa? Menyebar dâ' jantung. Menyebar dâ' apa polè? Dâ' atè, dâ' empedu, utak sè neng è peddhâk, juga apa, maroro atau pengaruhnya, kejelekannya, virusnya, penyakitnya hati, kalau sudah menyatu dalam dirinya, sulitlah, peddhâk dâ' remma. Allah, Allah, èlè santo'. Karena ada nurun udzina fid dukhul, ada nurun udzina fil wusul. Bâdâ cahayana Pangèran coma ghun dâpa', bâdâ udzina fid dukhul, masuk ke dalam hati, mewarnai can ghellâ' padâ bi' telor asin. Bujâna masuk ke dalam telur. Bâdâ udzina fid dukhul, bâdâ cahayana Pangèran padâ bi' telor, padâ bhâdhâng telor èpalappaè, ini ta' masuk. Bâdâ war-lowar tok, gitu loh. Mon la maso', la maso' rèpot sè coplak mon la lebbu jâ, karena menyatu dengan hatinya. Orèng moso mèkkèr nèko, dânto. Orèng ca'èpon ngajhi ghu orèng sè nèser ghuruna. Mon adâ' rèng nèser calaka, rèng-orèng kabbhi lo moso pènter kabbhi. Karena yang kasihan itu gurunya, can ghellâ' ro mon abâ' salamet, moso nyaman bi' dhibi'ân salamet. Kan dânto. Pola dhi' bâdâ polè, sabâb dânto nèko. Salametta èlmo rè sabâb èkabâlâ'aghi tamba mapan. Laèn bi' dhunnya rassana èlang. Tapè mon èlmo makin melekat pada dirinya. Memang nèko nyamana èparènta sareng Allah, "Innama alainal balagh," "Innama alainal balagh," cuma menyampaikan. Norot èngghi ta' norot terserah, jhâ' nèng kasompek gitu loh. Lah, mon la virusnya, penyakitnya itu menyebar, ya muzmina, lumpuh. Ta' bisa melakukan kebaikan. Mon bâdâ tatangghâna tokar, cèng-cèng, apa iku? Kuat, gitu loh. Kuat, kopèngnga nènglèngngaghi dânto. Kalau masalah ilmu, apa bhâi kasan? Dianggap biasa. Sesuatu yang agung, sesuatu yang penting dibuat biasa-biasa, jadi biasa-biasa. Nabi Muhammad agung, tapè oleh Abu Jahal dibuat biasa-biasa, ya biasa-biasa. Ca'na Abu Bakar laèn, ca'na Abu Bakar. Maka karomah yang besar itu adalah menututi Nabi. Maka para sahabat itu gak ada karomah macam-macam. Ketemu Nabi itu sudah karomah. Lah, mon dâ' para wali dâ' budi-budi, tampa karomahnya ini, tampa ini. Arapa melebihi sahabat? Ya, gak bisa melebihi karomahnya sahabat, karena menututi Kanjeng Nabi. Dânto. Dhâddhi, napa kowa? Barang yang anggon tidak bermanfaat, kalau ta' èanggonaghi bâdâ nasè', bân lapar, èpak-tèmpak, ya ta' manfaat. Bârâng ta' anggon, ègon-anggonaghi tetep ta' anggon. Èsabâ' attas mèjana, èssèna jhânggel. Èsabâ', ta' anggon ègon-anggonaghi, ya tetep jhânggel. Gitu loh. Jadi sesuatu yang anggon, yang bergak manfaat, sesuatu yang anggon, baiklah, nilainya tinggi, dibiarkan. Ès bhâi lèng-tolèngnga sapè padahal emas. Ya, dâ' ghunana, gitu loh. Dhâddhi, barang yang anggon, anggonaghi, itulah yang bermanfaat. Napa ya èlmona Ghustè Pangèran sè ngèssè'è, jiyâ sè maraghi salamet abadi. Bârâmpa sè omorra dhunnya, sè? Omor sanapa bu lebbi sampèyan? Abâ'na sakejjhâ' sara, gon-anggon dârem majhâreng makèn ta' anggon. Mon bilân mèsem ta' ètopoèn bibirra. Mon sanonto mèsem, topoè. Bânnè tamba ghâjâ secara fisik manossa nèko. Apa sè èkejjhârâ? Karè atèna ayo beddhek, belajar, pabeccè, jhâ' bâjâ'ân dâ' orèng, pabellâs dâ' orèng, mè' bellâsèn sareng Ghustè. Pabellâs dâ' sèra bhâi ana' potona panjhennengngan, mè' bellâsèn orèng. Sapana orèng namen, mastè molong. Memang sulit dânto nèko. Sulit laèn mon hubbid dunya, senneng dhunnya. Mangkana ayo pabâli dâ' Ghustè Allah, jiwa bulâ bi' sampèyan ka'dinto sebelum maso' dâ' jasad, erruh tok, ètanya'aghi bi' Pangèran, "Alastu bi rabbikum? Apakah aku bukan Tuhan kalian?" Jâwâb kabbhi, "Bala, èngghi, sampèyan Pangèranku." Dhâddhi jiwa bulâ bi' pancèn sè bâdâ jasad nèko, atè bulâ bi' sampèyan ta' lebur dâ' sèra-sèra kecuali dâ' Ghustè Allah. Ta' cinta dâ' sèra-sèra kecuali dâ' Ghustè Allah, karena tidak mengenal selain Allah. Kemudian, bapa' bhâreng embu' ajhudhu, mannèna apolong bi' mannèna ibu, bi' ponapa aya. Akhèrra bâdâ ghunto nèko dâri dârâ dhâddhi dhâghing, terros ètiyopin erruh, erruh sè soccè ghellâ'. Erruh sè soccè ghellâ', kemudian lahir ka bhumè, èbâi'in ngakakanan, baru kennan dâ' laènna Ghustè Allah. Nèko sè koca', "Tsumma radadnahu asfala safilin." Dâ' asfala safilin, sè asalla jiwa itu adalah tidak kenal pada siapa-siapa kecuali kepada Allah. Lah, setelah sadar-sadar nèko mon tadâ' sè noduwaghi, tersesat nèko ta' kennal dâ' Pangèran polè. Senneng pojhi, coba na'-kana' mon èpojhi. Bâsem-bâlèseman. Yo pona wong ayu. Dhâng-kadhâng rèng towa ghi' senneng dânto. Yo po wong ayu, Na', yo po. Wala sempleseman. Senneng dâ' laènna Pangèran. Illalladzina amanu, kecuali ta' rodatna asfal silin ètamenin kaimanan, artèna èpakennal dâ' Ghustè, èbâliyaghi polè la. Mon kembalina terlambat, liya'. Iyâ liya' la kadhung senneng dâ' dhunnya. Apa liya' cè' liya'na? La nèko mon tidak dikembalikan kepada Allah Ta'ala, ya tersesat nèko. La dâremma cara mengembalikan? Karena erroh nèko agung dâri min alamil izzi, maso' dâ' raghâna panjhennengngan, dhâhèrra kodhu paasor. Soro sujud, èlangaghi sèpat sombong, èlangaghi baru nèko abâli dâ' Ghustè Allah. Mon sampèyan nèko sombong, ya ta' bâli polè dâ' Pangèran. Ta' bâli. Mangkana soro sujud, èsoro ruku', polana sè èkoca' ibâdâ kadhi aqsa ghayatil khudu', eppola orèng asor, eppola orèng èna, ya jiyâ ibâdâ. Baru jiwanya itu tersentuh bareng Pangèran polè. Dhâddhi segala hal ibâdâ konapa bândhâ tojjhuna. Kèng iyâ, dhâng-kadhâng èsoro ngowi' pao, èberri'in ghâlâ. Senneng dâ' ghâlâna loppa dâ' paona. Karebbhâ ka'dinto segala ilmu pengetahuan sopajâ tao jhâ' Pangèran nè kobâsa bân ta' kobâsa. Soro solat mè' èlèng dâ' Pangèran, ghun-ngangghunaghi solat, ta' loppa dâ' Pangèranna. Oh, mon ta' engko', la dâ' iyâ. La loppa la. La nèko sè èkoca' kabigel, sè èkoca' riya', jhâ' kennal laèn engko', can Pangèran, atèna bâ'na mè' abâli dâ' sèngko'. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Soro solat ro èlèng dâ' Pangèran, ghun-ngangghunaghi solat ta. Sehingga ca'èpon Allah, "Wala dzikrullahi akbar," èlèng dâ' engko' jiyâ lebbi rajâ tènèbâng solat, tadâ' èlèngnga. Jemblem adâ' ghulâna. Can-can ghurèng binè' tèmbhul èpara'èn peddhâng kèya. Dan itu namanya hidupnya itu gagal. Jadi hidup itu seperti orèng amanto. Tojjhuna apa? Bâdâna syarè'at kabbhi. Syarè'at apa tojjhuna? Mè' menjual beli mè' kodhu. Napa kowa? Kodhu syarat rukunna, bâdâ ijab kabul dan lain sebagainya, mè' ta' tokaran odi'. Mè' tidak saling dolim mendolimi. Dhâddhi tojjhuna pèkkè itu jalbul masoleh wa dar'ul mafasid, untuk menciptakan kedamaian. Mon andi' tana, ayo pathok. Nanti la mè' ta' rebbhân, mè' ta' ribut jiyâ bhâi. Ollè warisan pèssè, Bu. Denger ollè warisan. Jhâ' jual jiyâ la, dhântè la. La la'-kala' la, adâ' kala bi' ngala'. Dhântè peddhoma, mon ngala' itu namanya dolim. Mon ngala' ghu-lagghu ca'èpon carèta, ko bhâkal èkalongaghi sanajjhân sedeppa, sanajjhân sakèlan. Artèna èkalongaghi, mon mangkèn atèna ta' ghellem dâpa' dâ' Pangèran, karna bâdâ suatu kedoliman è ghunto nèko. Adâ'na nèkala'. Mon tèmbhâng ngala' sanajjhân sakèlan. Dhâddhi serendhedhân atèna ta' kèra nyambhung bi' Ghustè Pangèran, karna dolim. Tojjhuna dhântò. Dâ' atèna sampèyan. Arapa mè' zakat? Mè' ta' bur-lebur dâ' dhunnya, ayo lowangèn. Dhântè la. Atèna mè' lebur dâ' Ghustè Pangèran. Jhâ' neng-senneng dâ' dhunnya, ayo lowangèn. Mon napa, mon sajuta lowangèn 10%, sanapè? Artèna napè? Mè' ta' neng-senneng dâ' dhunnya. La mon atèna la senneng dâ' Pangèran, ila ta' èjhâb dâ' jiyâ sabâ' kennengnga, sabâ' kandhângnga la. Namong sapè sabâ' kandhângnga. Mon kabbhi yosaè dâ' dâlem atèna, Pangèranna ta' andi' ta' mèlo. La mangka ayo kembalikan atè bulâ bân sampèyan dâ' Ghustè Allah Ta'ala. Dâremma carana dhântè nèko. Ayo asorraghi abâ'na sagung coma sampèyan Ghustè dhântè. Jhâ' rebbhu'ân. Allahu Akbar, ko' engko' agung. Allahu Akbar, Allah Maha Agung. Jhâ' bâri' bhândhingnga bi' sèra-sèra. Allah Maha Agung dâ' tello'. Ta' osa, Allah Maha Agung tèmbhâng nèko ajhâ' dâ' bhândhingnga. Karna laènna Allah nyamana makhluk. Mon yang menciptakan jangan dibandingkan dengan yang diciptakan. Moso' ghânèka ghân senneng èkoca' dhu, "Bu Anji lebbi ghântheng tèmbhâng ketthang." Senneng tanto nèko. Abâ, mon Pangèran jhâ' bhândhingngaghi bi' makhluk, Allah agung, laènna adâ' sè agung. Dâlem moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Nèko kettukan hati, kettuk, kettuk. Pola ta' mangkèn lagghu'. Li-bâli ta' pè-napè nèko èlmona Pangèran. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.